Oro mase. Hei, ta nasi gari. Ake mo kaham kana gari. Ma, abo Tripura fashion show sile. Oh, tam Tripura fashion show abo. Tam tam manai ni tei si. Obo gori, diamond jar manai, rang 2 lakh manai, tei fan manai. Haji bo, oh, ta kolomon somoi ang to tak theng nango. Ang jitanai tabuk le jekhe bono. Het, nwng jitiya. Tam jiti khani sala nwng. Het mora nwng jitiya. Ang jitanai jekhe bono. Het ang si jitinai. Ang jitinai. Ang si jitinai hwnwi khnai da. Kolomon somoi tabuk ang fan na nango. Ang jitinai ang. Ang ta jekhe na nango fan. Pai thang nwng. Nwng pai glak. Sa pai nai ta. Sa pai nai ta. Do nadi. Nukan ta sa mana phuru fan. Jekhe phano man nangano. Ang se paina yar. Ang se paina yar. Het mendere pai glak. Het. Do nukan ta phano. Nukta. Nukan ta khano. Mokol tongwi nukya da. Saman samaya nukan aphuru. Nukun da khano. Ta kok bang lisna ora. An pun kong no khoklai ra. Tam boro. Tam bujal ta boro. Mon ge mokol mokol sin lai mokol. Tam sumo. Tam Tripura fashion show. Tam mo bo ta ya bo biang ma thanai bo. Aro ma thanai o. Pa. Rang 2 lakh. Gori diamond ni fan kaisa. Tabuk le kolman sobi din bile fan nango. Nwng mangla bo. Jata. Sing manai, sing manai. Ang manai ang, ang. Norok ya, ang se manai ang, ang. Ang no sing nai. Ihi norok maya, norok kini maya ang se manai. Norok maya, ang se manai nangalo jikhe. Phaidi khana aro ma thang ma lain do. Sabi style phai mo nai. Nai ne nong nong norok kini nai. Norok kini nai. Nong fan nang fan rang gori no ang sing nanai. Ang nang nai di, nai di, aphur nai di. Ang tai fan na nang nai di, nai di. Thang ang bo. Boro pung pung sini khai tong oro. Jotono lamsogo tini chini Tripura fashion show o. Tini oro chwng juda juda fashion show nailainai, jotono naising tonglaidi, chwng jotono pal khe nailainai. Phaidi hwnkhe chwng chini first round ni nailainai. Eko chini first round o fashion phunuk painai, chini Kheng Kheng. Kheng Kheng fashion phunuk painai. Phaidi hwnkhe chwng haino hai nailaisinai tabuk chini second number o tongo Longi Choron. Longi Choron phaidi. Do, phunukha ko. Do, do, do. Hwnkhe haino hai nailaisinai chini third number o tongo Duplicate PK. Duplicate PK, phai fashion phunuk paidi. Chini first round paikha, chwng tabuk second round o thang tongo, kisisa break nanai. Second round o chwng pass fail saklai rwnai, jotono naising tongdi naina bagwi. Haino hai lamsogo chini Tripura fashion show o, chwng break ni pai haino hai phaiphikha. Chwng tabuk second round o thang tongo, final round. Chwng oro pass fail jano rwnai, am bagwi nailainani ready tongdi jotono. Phaidi hwnkhe chwng tak chini mono chengna thanglaisinai, chini final round ni first contestant tongnai chini Kheng Kheng, bo oro phai fashion phunuk phainai bo tabuk. Hwnkhe haino hai nailaisinai chwng chini final round ni second contestant tongo, Longi Choron, bo oro phai fashion phunuk phainai. Longi Choron phaidi. Oi. Hwnkhe haino hai chini final round ni last number chini tongo Duplicate PK, bo oro phai fashion phunuk phainai. Hwnkhe chini final round paikha, chwng oro tak pass fail mankha chini, chwng tak saklainai pass fail sabo wngkha. Hwnkhe tini Tripura Fashion Show ni prize, first prize mankha chini Longi Choron. Yes! Hai, oma. Swng bai de. Nwng chosma thumar photo mangnang se bwle du. Chwng masa dress kaham kaham chumani mangnang se bwle ke. Aro chini first prize koni bagwi ko chini ceiling fan kaisa. Rangkha. Hwnkhe tai 2 lakh ni check, diamond gori kaisa. Bono chwng yapharnai tabuk. Bo mang se tin de. Mo maya. Lui si oro phaijak chiru. Yang de yang. De. Yang nasi de. Ha? Da ko. Chwng bai di thangma hwnkhe sara. Thangsi da ko. Thang do. Hwnkhe chwng khe sa? Mora no hudam. Nang maliya ta, no tiki liya khe ba. Tam kisa bo no ya. Next o, next o, next o try khaidi. Buska. Kaham khe try khai phaidi tausa. Next o lang kaham khe try khai ma. Kisa bo rang rok si te. Boro rang manai. Thane, thane, thane ja. Yar, chwng le pain tongmani pailiya na. O mora bai pai sido. Sido. Nile, nwng bai de. Hei, tamsana ora. Hei, pai, nini ba, hai tang ta. Enta. Norok ga, bo aro jit khaimani norok hudda magang se norok ba. Chwng tarai khanya haji. Re khanya bo. Tani bosoro. Tani bosor ke ang to next chance mano album thangnani. Nwng le ang Bollywood to thanai. Bollywood, Bollywood. Omo se paikhe no tei Bollywood. Bollywood thanai, Bollywood, Bollywood thanai. Ako himdi. Ang nogo mo pheno khe palai. Nokno jora 500 ni suk swbai sa rohon ta. Haji ba. O pheno ang thepna rwngya, thepai nai nok no. Thanai ta hingke. Ako hingde. Hingde. Mai khe mai, o jaga phano swng. Tamo hai. Buini ya se earphone chwrai ma. Jora 500 sa rwi tei 500 jora 500 hadi rohon ta. Yeah.